Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте менән без ошо матур дөньяга килгәнбез. Бер туктаһыз ашап эсү, күңел асу өчен түгел, Аллаһтың кушуы менән без йер йөзенә гыйбадәт кылу өчен яратылганбыз. Һынауһыз да булмай бу тормышта. Һикәлтәле юлынан анһат кына үтеп китермен тимә. Хатта кайһы сакта үзебезне югалтып та алабыз. Мин кем икәнмен дип үҙен таба алмай йөргәндәр, бер-береһенә кызып, насар уйҙар, яман ниәттәр менән йәшәгән кешеләр ни өсөндөр күбәйеп киткән һымаҡ һуңғы ваҡытта. Насар ғәҙәттәребеҙ нимәнән килеп сыға? Аллаһы Тәғәләне белмәүҙән. Беҙҙең үҙебеҙҙең барлығыбыҙҙы, беҙҙең үҙебеҙҙең ни өсөн был донъяла йәшәгәнебеҙҙе, ниәтләребеҙҙе дөрөҫ ҡуя белмәйбеҙ. Шул белмәгәнлектән тигәс тә, был нимәгә барып терәлә? Ғилемһеҙлек. Шуға әлхәмдүлилләһ, әгәр ҙә беҙ Аллаһы Тәғәләнең ҡушҡандарын матур итеп, бер-беребеҙгә өйрәтеп, өйрәнеп, шуныға эйәреп йәшәйбеҙ икән, беҙ был донъяла ғына түгел, ике донъя бәхетенә ирешәбеҙ. Һәм мына кешенең эсендә аның йәне бар бит төшөндә. Һәм тәне бар, нәфсе бар тибеҙ бит. Шуларҙы бит донъяви ғилем менән генә тәрбиәләп булмай. Бының өсөн беҙгә дини ғилем кәрәк. Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әфәндебеҙҙең хәдистәренә килгәндә лә ул беҙгә күп итеп нәсихәттәрен ҡалдырып киткән һәм улар беҙҙең тормошобоҙҙа эшләйҙәр. Алар бушҡа әйтелмәгән. Уларҙың әйткән, Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән һүҙҙәрендә ҙур, тәрән бер мәғәнә ята. Әгәр ҙә анаға төшөп ҡараһаң, уларҙың бөтөнөһө лә беҙгә кәрәкле. Ҡур'ан Кәримдә лә беҙгә кәрәкле әйберҙәр әйтелгән. Пәйғәмбәр Мөхәммәд алейһиссалам әфәндебеҙ ҙә кәрәкле әйберҙәр әйткән. Шуға ла ул әйткән бит инде, бер кеше килеп, Пәйғәмбәр Мөхәммәд алейһиссаламдан кәңәш һорағанда, ул аға асыуланма. Тағын кәңәш һораған, асыуланма дигән. Тағын кәңәш һораған, асыуланма дигән. Шуға ла бит, бында беҙҙең ябай ғына бер асылыбыҙ бар. Мәҫәлән, кеше ныҡ асыуланып китте икән, торған хәлдә икән ул ултырһын дигән. Асыуын ҡайтарыр өсөн. Ултырып та асыуын китмәне икән, ятһын дигән. Һуҙылып төшөп ятып ҡара дигән. Һуҙылып төшөп тә асыуын китмәне икән, тәхәрәтлән дә 2 рәкәғәт Аллаһ ризалығы өсөн намаҙ уҡы дигән. Һәм дуға ҡыл. Үҙең өсөн дә, һине асыуға һалған кешегә лә, барыһына ла Аллаһтың рәхмәтен теләп дуға ҡыл. Шул ваҡытта асыу үҙенән-үҙе китә, иншааллах. Һәр бер мәсеттең үҙенең шулай тәрбиәви урындары була. Шунда барып, беҙҙең ҡәрҙәштәребеҙ дини ғилем алһалар, был уларҙы ҡотҡарыр бәлки. Беҙ бер-беребеҙгә яҡшы мөғәмәләлә була башларбыҙ, иншааллах. Быны башҡа ғилем менән булмай эшләп. Ана шул беҙҙең өйрәткән динебеҙ ашағына, өйрәнгән динебеҙ ашағына шул ҙур дәрәжәләргә ирешергә була был донъяла. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәй башлау, ул кешене ниндәй генә булмаһын, ниндәй генә асыу, ниндәй генә яуыз кеше булмаһын, уны яҡшы яҡҡа өндәй, яҡшы яҡҡа үҙгәртә. Быны башҡа кешеләргә ҡарап та бергә була, дини кешеләргә ҡарап, уларҙың тәжрибәһе менән, уларҙың нәсихәттәре менән, тыңлағыҙ, белмәгәндәр белгәндәрҙән һорарға тейеш дигән. Уны өйрәнеүҙә оялыу юҡ, ояларға кәрәкмәй. Кешенән тартынып, миңә был шулай тип әйтерме, тегеләй тип әйтерме дигән нәмә юҡ динде. Унда оялыу ул имандан дигән, но динде өйрәнеүҙә оялыу юҡ. Башҡаларҙан ояларға кәрәкмәй. Шуға алхамдулиллах, барығыҙ ла өндәй ошо үҙегеҙҙә яйлап өйрәнә башлағыҙ. Кемдәр мөмкинселеге юҡ, кемдәрҙең мәсеттәргә йөрөргә, йә булмаһа мәдрәсәләргә йөрөп алырға, үҙегеҙ, үҙ алды өйрәнегеҙ,
үз алды өйрәнә башлаһаң, күпләр моны хупламай, үз алды өйрәнһәң, яңлышаң. Әлбиттә, кеше үз алдына өйрәнһә, ул яңлыша. Ана шул яңлышу һине алып килер дөреслеккә. Һин яңлыштың икән, һорауың килеп сыкты икән, югыр белгән кешеләргә. Әгәр дә һин үзең өйрәнә башламаһаң, һинең булмас каламыш вакытың да йетмәй калыр, шул бәхеткә ирешә торган гамәлләрне өйрәнергә. Ва алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.